Dobra nowina od Jezusa podług Mateusza. Pierwsze tłumaczenie na śląsko-gotka z oryginału. 19 rozdział. Małżeństwo a szajdung. I stało się, kiedy Jezus skończył słowa te, poszedł ze Galileje i przyszedł we granice Judeje za Jordanem. I szły za nim srogie tłumy i uleczył jechań. I przyszły do niego faryzeusze, co by go wypróbować i go dali ku niemu. Wolno człowiekowi odesłać swoja baba z kuli wszystkiego? A on we odpowiedzeniu rzekł im: nie przeczytali żeście, co Stworzyciel od zaczątku jako chopa i baby zmajstrował ich? I rzekł: z kuli łonego ostawi człowiek fotra i muter i pokupluje się ze babą swoją i bydą dwa we jednym ciele. Toć nie są już dwa, ale jedno ciało. Toż co Bóg pokuplował, a człowiek nie cwajguje. Godają mu: toż czemu Mojżesz przykazał dać szajdungowy brief i odesłać ją? Godo im: co Mojżesz z kuli waszego twardego serca dał wam możebność odesłać baby wasze, no ale od zaczątku tak nie było. A jową godą, co kery ino odesłałby baby swojej, okrom z kuli zgorszynio, a hajtnie się ze inkszą, cudzoliży. A w to by ino opuszczono wziąn cudzoliży. Godają mu jego uczniowie: jeśli taki je powód obskarżynio człowieka ze babą, nie ma co się hajtać. A on im rzekł: nie każdy poradzi spokopić słowa te, ino kerym je to dane. Bez to i że są eunuchy, co ze bażocha matki wyleźli, tak i są eunuchy, które są eunuchami z kuli ludziów. I są eunuchy, które są eunuchami z kuli sia, z kisz królestwa niebios. W to poradzi spokopić, niech spokopi. Jezus a bajtle. Tedy przykludzili mu bajtle, co by ręce dał na nie i rzekł, a uczniowie fukali je. A Jezus rzekł: dejcie bajtlom i nie zakazujcie im przychodzić ku mnie, bez to i żełonych je królestwo niebios. A kej dał na nie ręce, poszł ze łonego placu. Zebrany synek. I atoli jeden kaj przyszł, rzekł mu: dobry rektorze, co dobrego mam robić, co bych miał wieczny żywot? A on rzekł mu: po jakiemu godoż mi dobry? Żaden nie ma dobry, ino są Bóg. A jeśli chcesz wleźć do żywota, rób to, co we przykazaniach. Godą mu kerych, a Jezus rzekł: nie będziesz mordował, nie będziesz cudzoliżył, nie będziesz krot, nie będziesz godał łaszydnych świadectw. Miej wezocy swojego fotra i muter, a twojego bliźniego będziesz miłował jako sia. Godą mu synek: na to wszystko dował żech pozór od mojej młodości. Co jeszcze mi trza? Rzekł mu Jezus: jeśli chcesz być idealny, łodleś, sprzedaj wszystko, co możesz i dej chudobnym, a będziesz miał skarb w niebie. A kiedy przyjdziesz, pójdź za mną. A kiedy synek usłyszał te słowa, łodlos nierod, bez to i że miał mocka bogajstw. Żywot po śmierci i dobrota. A Jezus rzekł swoim uczniom: zaisto godą wam, co bogocz trudno wlezie do niebieskiego królestwa, a zaś godą wam, lekszy je kameli bez dziura od jegły przeleźć, niźli bogoczowi wleźć do Bożego Królestwa. A kiedy usłyszeli to, jego uczniowie dziwowali się fest i godali: toż w to może być zwolony. A Jezus wejrzał się i rzekł im: u ludziów nie idzie, no ale u Boga wszystko idzie. Tedy we odpowiedzeniu Peter rzekł mu: a toli my ostawili wszystko i poszlimy za tobą, toż co dostaniemy? A Jezus rzekł im: zaisto godą wam, i że wy, co poszli żeście za mną, we regeneracji, kaj siednie człowieczy syn na tronie swej chwały, siedniecie i wy na 12 tronach i sądzić będziecie 12 generacyjów Izraela. I każdy, co ostawi domy, albo braciów, albo siostry, albo fotra, albo matki, albo baby, albo dziecka, albo pola z kuli mojego miana, 100 razy weźmie i żywot bez końca erbnie. A wiela pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi.